Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e, AJTL, hatudu solidariedade ba média online hatutan.com ne'ebé daudaun ne'e enfrenta prosesu legál kona-ba produtu jornalístiku. Prezidente AJTL, Zevonia Vera, liuhusi konferénsia imprensa, tersa-feira, loron 27 fulan Juñu ne'e, ne'ebé realiza iha sede AJTL Fatuhada, hateten AJTL nu'udar mahon ba jornalista sira iha obrigasaun atu fó solidariedade ba jornalista ne'ebé hetan ameasa. AJTL iha responsabilidade atu proteje jornalista bainhira sai vítima ba kobertura iha terrenu. Entaun, AJTL mahon ba jornalista sira, ami objetivu boot ida maka fó solidariedade ba jornalista sira, sé de'it ne'ebé mak hetan ameasa, sai vítima wainhira halo kobertura ba asuntu interese komún nian, AJTL iha responsabilidade boot hodi fó solidariedade no mós kontinua fó hanoin ba públiku kona-ba papél importante ne'ebé mak jornalista sira halo iha. Enkuantu, portavós Acácio Pinto informa ba Ministériu Públiku fó notifikasaun hasoru jornalista hatutan.com, Rogério Pereira Carceres, ho xefe redasaun Francisco Simões da Costa, relasiona ho hatutan.com nia publikasaun notísia kona-ba Prokuradór-Jerál Afonso Lopes deskonfia uza Estadu nia osan halo viajen privada ba Lisboa, Portugal. Nune'e mós ameasa husi eis-seminarista no superiór Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima SENOFA nian, foin daudauk ne'e relasiona ho média online Diligente nia notísia, deskonfia kona-ba maus tratus, agresaun no fornesimentu ai-han ne'ebé la di'ak ba SENOFA. Nu'udar resposta ba Ministériu Públiku nia notifikasaun hasoru jornalista hatutan.com, Rogério Pereira Carceres no xefe redasaun Francisco Simões Belo da Costa, relasiona hatutan.com nia publikasaun kona-ba Prokuradór-Jerál PGR Afonso Lopes ne'ebé deskonfia uza Estadu nia osan hodi halo viajen privada ba Lisboa, Portugal. No ameasa husi eis-seminarista no superiór sira Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima SENOFA nian, foin daudauk ne'e relasiona ho média online Diligente nia notísia kona-ba deskonfia maus tratus, agresaun no fornesimentu hahán la di'ak ne'ebé akontese iha SENOFA. Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, haree katak aktu hirak-ne'e la refleta valór sira demokrasia nian, no la refleta prinsípiu direitu demokrasia, demokrátiku ne'ebé Timor-Leste opta nu'udar filozofia moris país nian. Tanba ne'e, impede no hata'uk jornalista no média atu hato'o informasaun kona-ba violasaun direitus umanus. Transparénsia no akontabilidade ne'ebé parte ida husi prinsípiu boa governasaun no valór demokrasia nian. AJTL mós hakarak, AJTL mós haree katak aktu legál ne'ebé Ministériu Públiku foti hasoru hatutan.com no SENOFA nia ameasa hasoru média online Diligente nu'udar aktu tentativa no ameasa hasoru liberdade imprensa no liberdade espresaun iha país demokrátiku ida-ne'e. No AJTL kontra no kondena notifikasaun husi Ministériu Públiku hasoru jornalista, tanba sei hakotu jornalista no média hotu atu halo reportajen investigativu ne'ebé iha ligasaun no aktu korrupsaun iha futuru. AJTL mós husu Konsellu Imprensa atu servisu hamutuk ho AJTL, tanba Konsellu Imprensa hanesan instituisaun Estadu ne'ebé foti papél importante atu kontrola haree kona-ba situasaun liberdade imprensa, espresaun iha Timor. Reportajen Febriana dos Santos, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.